Pytam się po raz ostatni. Gdzie macie zamiar uderzyć? Teraz ja się pytam po raz ostatni. Kto jest twoim szefem? Nic ode mnie się nie dowiecie. Masz. Chciałem ci pomóc, ale byłem zajęty. Jeszcze z nim nie skończyłem. Ostatni raz się pytam. Kto jest twoim szefem? Przecież wiesz, Adam F. Następne, ostatnie pytanie. Gdzie zostawiłeś teczkę? Jaką teczkę? Idź po czar teściowej. Tylko nie czar teściowej! Tylko nie czar teściowej! Gdzie jest teczka? Nic nie wiem, nic nie powiem, nic nie powiem. Gdzie jest teczka? Gdzie jest teczka? Powiedział coś? Wszystko, co chcieliśmy usłyszeć. Dobra. To zaczynamy sprzątać brudy. Rozumiem. Widzimy się na lotnisku.